Kumangochi. Imeneyi ndi music center imene ili kuseri kwa msika waukulu Kumangochi, ndipo ikupezeka pa line ya kuma restaurant. A Mike Music Center amagulitsa ndi kuodesa mafilimu osiyanasiyana, kuphatikizapo a Haj Music Center, moti mukafuna mafilimu otanthauzidwa ndi mtanthauzi Simple Man, Akira, mukapeza pa Mike Music Center. Iwowaso amagulitsa mabatiri amafoni, machacha, mafesi, mavocha, ma headset ndi zina zambiri. Komanso tu Mike Music Center amakoza ngudengude za mafoni, mafoni amene analibe chiyembekezo, kuwadzutsanso kukhalanso foni ya moyo. Tisanene zambiri, tangoimbani foni kwa director pa manambala yawa: 08 84 74 10 10, 0995 211 168. Mike Music Center, Mike Music Center Kumangochiko ndithiru. Uime pomwepo. Usapite kula kulikonse. Ndimakukonda. Zakukonda nthawi zonse. Hey! Paja kwina kuja mati chani kaya ka aitiye kwathiwe, inenso ndimakukonda, zakukonda nthawi zonse. Ndavomera Ndavomera kuti alipo panopa. Sibwezi utabwera utaledzera mmene ulili mwayi. Ana, ukudziwa chithunzi chimene ndikuchiona chitandiyimirira papachi ndi massive kuposaso manyaka a anthu ena amene anakonzedwa kuponyedwa ku dziko lapansi. Utsa ndi munthu oneka bwino kwambiri, nsakunamiza. Ndimakunyatira chifukwa cha chimenechi, ndisanama yako. Chifukwa chani kulongolola? Ah? Bwanji usokosa chani? Umachoka pano ili koloko ya mamawa, ndikumabwera four o'clock kumbanda kuya, ndaunduzati ndisiye kulongola ndechani? Chabwino, tiyeni sokosana mulipanji ndiye. Mudzina la Ambuye, chokonekera mchani kodiwe? Tingini imene yandiyimirira kutsogoloko imene ndipangisa zonsezi, nditayankhulani muti bwanji? Ndikuzandithera Lero ndiphulikira. kunduza za thala linaphulika, tsiku nanozota a traffic anakugwira. Chonsecho umabwera usiku okhaokha basi utaledzeranso. Ndachacha kuchachiratu konse kuti ndikupasa china chonse mkati. Oh, Ndamvetsera kayamba. Bwanji osayeserako kundimvetserako pang'ono kuti usinthe mwina machitidwe ako mene ukuchitira? Chauniti inayipa ndikuuze panopa. Osadandaula, ndiwe ndinotetezeka, otetezeka kwambiri. Tiyako kubeda papa. Lero khayi, lero khayi. Ah? Lero ayi. Lero, lero ndiye usiku wake uno, ndiye usiku wake, usiku wake ndi uno umene uta ndipangitsa kuzelezeka. Rama rama rama, makwaya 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 makwaya. Ken, kusamala ndalama zanga zimenezo. Eya, komano mesano mesani mbale wangu. Eh, pajeso ndosana kutumizatu 10,000 kwacha. Ndalama yonseja, 10,000 yonseja waitani nthawi yomweyi? Ken, ukupitirira mulingo wako wachikhalidwe, sisabwino zimenezo. Udziwa iyani mulamu, sindinakonzekere ndi utumiki ndi uthenga wako mmama uno, amve, sindinakonzekere zimenezo. Komanso mwanjira ina ndikuze ndingofuna ndalama indithandizira kuti ndioneke mwaswaga, udziwa ngati umene ukuonekera iwe sweet. Chabwino, koma osati ndi ndalama zangazo ayi. Tasiya zimenezo, girl. Ken. Oh, usambepo apa, usambepo apa. Ndikutha kuwaona maso ako akuti athamangira, akuthamangira kuzina zake. Ndiye ine sindinakonzeke mama uno, ndikutha kuona kuti ali swaga kwambiri, koma pali panopa aya aya. Ndibwera pompano. Ken, Ken. Pompano pompano. Oh oh, tingo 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 ingokhale ngati mphatso mwina mwake pa ntchito imene ndagwira usiku ichi. Ken, bwesa ndalama zangazo kuno. Ken, kani ngati sibwesa ndalama zangazo, tionetsana ndikuti Ken. Maniga uwu ndi maucha moyo uwu. Amene akugwirizana nane ayimike manja. Mabwando amene mabwando. Cuando te adormeces junto a mí, entonces no me quedan dudas de que aún existe amor. Cuando te adormeces junto a mí, entonces no me quedan dudas de que aún existe amor. Cuando te crecía, la alejaré de mí para amarte a toda costa, para amarte a cada momento, a pesar de tanto mal que gira en torno nuestro. Cuando te adormeces junto a mí, entonces no me quedan dudas de que aún existe amor. Sé que aún existe amor. Las discusiones de los dos. Ayi! Chimwene, Chani! Ken! takulandirani. Mwina ndi malota ndithu. Mwina ndikulota kapena pano. Aisa, Ayi. aisa. Ken! Aya chimwene. Chuchitika ndi chani ndi ndi mkazi wanga? Chimwene sizimene kuganiza sizimene kuganiza chimwene. Sizimene zalopangana pamwe chonde. Chonde chimwene. Mayi Mulungu aine ndi malota kapena nchani ichi na inu. Achimwene sizimene muganizazo. Ukugona ndi mkazi wanga. Ndiye ukundiuza kuti si zimene ndikuganizazo, siyo? Ken! Awa ndi malota. Awa ndi malota ndithu. Tionane ndithu. Ndikhululukireni chonde. Ken. Ndikhululukireni chonde amunanga. Usarekeze dala kunditchula ine hani. Kodi ine chimene sindakupangire ndi chani? Ndangokhala ku sukulu kwa miyezi 6 yokha. Ndikumapezeka kugona ndi mchimwene wanga weniweni. Chipinda changa chomwe pa bedi langa lomwe. Achimwene chonde, achimwene chonde. Mundikhululukire sina cholinga changa ndi ntchito za satana zimenezo, satana. Ntchito za satana. Eh achimwene. Ndi satana yemweyo Ken. Akupezesa maloto ukakhale. Ndiye tuluka nyumba mwanga pompano. Chimwene. Mchimwene wako ndi ndani? Ndikulumbira kwa Atate sizachitikaso chonde, ndikulumbira kumwamba sizachitikaso kuti mundikhululukire. Ken! Chonde. Sindikupasaso chance olo pang'ono pomwe pano. Uchoke nyumba mwanga muno pompano. Ken, tuluka nyumba mwanga pano upakire zinthu zako nyengera zazo upite. Darling. Sindikukufuna ngakhale kamphindi wopang'ono pomwe, ndipo sindikufuna kulankhula za iwe wopang'ono pomwe. Ndikuwada amayi kwambiri pachifukwa chimene anandilengera limodzi ndi iweyo. Chonde, chonde chimwene. Amayi. Chonde, chonde. Ken, usayesere kukweza dala mtima wanga panopa. Chimwene, chonde, ndikhululukireni chonde, sinzachitaso ndi satana. Ufuna kapena nditana apolisi kapena? Chonde. Tuluka banja. Chonde chimwene. Tuluka banja. Chonde chimwene. Darling, chonde. O chimwene, chonde, chonde achimwene. Tati Chonde. tiye banja. Chonde. Tiye banja, ndakuza, tuluka banja. Darling, Utuluke, ndifuna kumayi ndi mpeni ine. Chonde, darling, darling. Ndikulambira, ndikupha ine, ndikuzi. Tiye mutsatire changu, siwenso mkazi wangayi. Oh, darling, darling, chonde, ndikhululukire ine, chonde. Oh God. Oh God. Oh God. Amen. Udziwa ndimaganiza apapa, udziwa sinalankhuleko zimene zizi, komano ande ndingo kuti ndikuuze kuti Undiuze zondiyamikira kuti ndinakulola kuti uzikhala ndi ine, si choncho Ken? Siya zimenezo. Eya, ndikudziwa, koma si abwenzi ambiri amene angapange zinthu ngati zimenezi. Ndikulumbira ndithu, ndikulonjeza ine namondo amene akazatha sindidzayiwala mmene wandisamalira ineyo ayi, sindidzayiwala. Zikomo kwambiri, ndikuthokoza kwambiri chimenechi. Kodi ubwenzi ndi chani? Akati nzako ndi chani? Basi chinzako chomangomwera namowa basi. E, ndikudziwa, koma zoterezi zimasowa kwa abwenzi kwambiri. Ndiyeno pano pandapanga apply, ndafunsira ntchito madera angapo. Ndikudziwa ndi madigiri amene ndinawowa, ntchito ndiyipeza ndithu. Okay, chabwino, zabwino zonse. Tiyeni mani, mudye kayapa. Zikomo mwamwene. Tiye tidye, sima ingayambe uziziranso iyi. Ya. Yeah, tatirani zokometserazo, tatirani. Ya. Abwenzi eni amadziwika nthawi ya mavuto ngati imeneyi. Hey, anzanga, bwanja mwene? Zabwino bwino. Ah, pang'ono ama. Chavuta ndi chani amwene? Simukuoneka osangalala. Muli bwino? Koma chavuta ndi chani? Tili nkhani yolakwika yapa. Ndiye chichitika ndi chani? Chabwino, pafunika ungopeza malo ena ori ukakhale basi. Oh, ameto, ameto, ngati ndakulakwirani pena pake, ndiuzeni chonde, chonde, ndikhululukireni amwene. Ayi, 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 si choncho ayi. Iwe ndiwe mzanga, ukudziwa ndife ndakhala ndikukusunga nthawi yonseyi. Komano achimwene anga akubwera pano pano, utha kumvetsetsa, komanso mwa njira ina akudzakhala kunoko nyumba ino. Komano usadandaule, paja ufuna kuyamba ntchito. Mwa njira ina nyumba ino iyi ndi yaying'ono kwambiri kuti tizakhala anthu tonse. Sizingathe kuti anthu atatu tikhale nyumba imodzi. Ameto, musadandaule, ndingatokhala, ndingatomagona ngakhale pakona apa. Musadandaule, ine Again, ndikutha kumvetsetsa. again, sizikhala choncho ayi. Ndikudziwa mmene zilili, kumapepa kwambiri. Ameto, ndikupemphani chonde, musapange zimenezo kwa ine. Ndilibe kwina kuti ndingapite. Chonde. Sekulanga. Chonde. Komano mchimwene wanga akubwera, afuna ndizikhala naye. Tiyeno mwina ungoyeserako kupeza malo. Chonde, pepani kwambiri, mano palibe njira imene ndingapangeso. Ke Ndiwe Keni we. Keni weniweni ndikudziwayu. Chibwinja, sindikukhulupirira zimenezi. Chibwinja Zanga Keni. Jacobo Chibwinja, Jacobo Chibwinja ameneyo. Zanga pakanthawi Keni weyo. Sindikukhulupirira zimenezi. Oh, tiyeko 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 ndithu. Keni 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 amene. Tatiye ubakwera kayo tatiye. Imene ndi nkhani ya moyo wanga kwa mchimwene wanga uja. Imene ndi nkhani ya moyo wanga ndithu. Akeni. Amwene Jacob, ndikanakhala ndi madziwa zimenezi mbuyomo, ndikulumbira moyo wanga sikuti ukadakhala wopanda chiyembekezo chonchi. Moyo tiwadusa nkulakwitsa kumene ndikuuze. Pamene popo walandira mphoto yakulakwitsa kwako. Koma ndaperekera kokwanira amwene achibwinja, ndaperekera kwambiri amwene. Tangondiona amene amene ndikulera, taonana amwene, taonana. Ungakhulupirira kuti ndinasintha kumaoneka chonchi ne kumavala masilipasi achako? Ndikanakhala kuti sindimadalira m'bale wanga munthu wina wake wapaderadera, sibwezi ndili chonchi ayi. Keni. Achako. Zanga iwe. Nangano mkazi wa mchimwene wakoyo. Sindimamuonanso kuyambira pamenepopo, kuyambira pamenepo sindimamuonanso ayi. Ndikukhulupirira kuti mchimwene wanga sikuti angamusekerera ayi, amthamangitsa, amchotsa nyumba amenemo, zimene zikundikhudza moyo wanga mukwambiri. Keni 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 Keni. Keni. Ndipo sindizazikhululukiranso ndekhayi, sindingazikhululukire ndi zimenezi ayi. Keni moyo unayenera kupitirira. Moyo upitirire. Ah, ndiwo ulipotani pano. Ah, palibe chilipo amwene, kutali kwambiri amwene, simungakhulupirira amwene. Ndafunafuna ntchito malo amene mukwadziwa amwene mulilongwe monse muno, ndipo madigiri anga adutsa malo ena ali onse amene sungakhulupirire kuti ine nkudutsamo osayipeza ntchito. Zaipiratu m'bale wanga, zaipiratu. Chabwino, monga ndinakuzira kale. Panopa ndikukhala ku Domasi. Eya, paja unandiuza ise. Eh, koma zinatengera ankolo anga amene ali nduna panopa kundipezera ntchito mmene ukundioneramu. Njeno ndizopweteka kukuona mmene ulilimo. Komano ndinamva mphekesera kuti driver wake anachokapo, ndiye amafuna ngati driver khangati, ndipo amafuna munthu wophunzira kwambiri kuti azimuyendetsa iyeyo. Ukuziwa nduna ndi anthu ovuta kwambiri kwambiri, ndipo ndikamakuona ine iweyo ndikuona munthu wapamwamba kwambiri, soti ukhale driver ne Ayo, usapange choncho ase, usapange choncho ase. Ase, ndakhala ndi mmakwalalani kuyendayenda ama pa nthawi yayitali ase, moti chimene ndimafuna panopa ndi ntchito basi amwene. Ndipo ukandipezera ntchito imene ndizakuthokoza moyo wanga wonse. Moti ufunitsitsa kuti amuyendetsa ngati driver? Ndikuyifuna ntchito Iwe ine. driver la Ukangondipezera ntchito imene ndikukuza, sizakuyiwala. Ungati watero, ankolo anga achokapo apita ku Blantyre, poti sindimaziwa china chonse chifukwa pangakhale povuta panopa. Ndipo ndinamva kuti abwera mmawa, ndipanga appointment yoti ndikumane naye akangobwera mmawa mawa lino. Ndikhala osangalala Chibwinja, ndisangalala kwambiri. Akeni. Jacobo Chibwinja. Mnyamata wapakanthawi. Nduna wazosokasoka pa nthawi imeneyoyo. Tiye mbale wanga tikachite uwiri kale. Jacobo, ndakumva ndipo ndifuna ndimpase chance ngati ino iweyo wamuona kuti ndi wabwinobwino. Ndikuzana ankolo, simuzakhumudwa mukamulemba ntchito ayi. Ndatha kuona ndizosavuta ndithu, koma komano ndimangofuna ndingokhala ndi funso limodzi lokha. Dzina lako ndani? Ken sir. Ken. Yes sir. Khala basi. Zikomo sir. Ken, tandiuzeni, ukunenetsadi zona kuti ungathe kuyikwanitsa ntchito imene? Tiye tiyike za ubale wanu pambali. Chibwana chathu pa nthawi iyi sitingachiphatikize ndi ntchito imeneyi, ndipo malamulo ambiri ndikuadziwa. Monga inu munthu wamkulu mumakhala ndi zinthu zina mwinanso zachinsinsi kumene ndinayenera kutetezera monga ine driver, mosatengera china chilichonse. Akuoneka kuti ndi mnyamata wa decent ndithu. Mona mona mona, ndakuzani, ndakuzani, mwaona. Zikomo kwambiri sir, zikomo kwambiri ndithu. Ndikukhulupirira kuti moyo wandiphunzitsa zambiri. Ndikuthanso kuganizira choncho. Chabwino. Hello darling. Wabwera mu nthawi yake. Anti nakulandirani. Akakuchitika zotani kaya. Kuoneka mtundu wina lero bwanji. A Jacobo. Anti. Chifukwa chakuti mwachona umu mudomasimu. Mwatiiwala ife basi. Si choncho anti. Ndikukhulupirira kuti watigulira china chake. Nzakugulani pa Christmas. Kapena ndingogulani ndine. Ai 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 azaguleka. Okay. Chabwino. Amene ndi driver wathu wanyuwani. Driver? Eh, ndi nzako wa Jacob amene. Wambwesa ndi yeye, ndinaenda kumkhulupirira basi. Chabwino. Ndampanga kale interview ndipo akuoneka ngati ndingatha kumkhulupirira ifoke alibe vuto lililonse. Chabwino ngati mwatero. Ken, zikomo kwambiri takulandira. Zikomo madam. Chabwino Ken, ndimafuna ndikuwuza ichi ndikuti ndili ndi ntchito ya busy kwambiri. Ndipo ndizofunikira kuti uzipezekapezeka ndiye ngati sikusamala ndimafuna kuti uzikhala mukakotako kaboys kotako konfe ndizikufuna nthawi ina iliyonse. Okay, chabwino sa. Ndingabwere litiro. Ungathe kubwera nthawi ina iliyonse. Kangotenga katundu wakoyo basi. Zikomo kwambiri sa. Zikomo kwambiri madam, madam zikomo. Mulungu akudalitse. Zikomo ndichuse sa zikomo zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pano pangu hold on. Ndili busy. Hello. Hello. Yes, yes. Hello. Mundimbebe nthawi inake. Ndili busy panopa. Mwamva inu? Hello. Ai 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 ai. Ai. Ikhala nkhani yosembana ndi democracy. Ngati lipoti lomukulonani lolakwika, musalisainire lisalowe. Oh, eya. Eya. Mukudziwa mmene zingakhalire. Inu mukudziwa kuti ndingatenge mphindi zotani kuti ndifike kumalo amenewo? Amwene, eya. Oh, ndakunyadirani. 100% ndizokwatisedweratu kuti zipite kwa president imene anapemphera. Eya. Eya. Oh yes. Kungoti ndipezeka padedza mawa cha ma 8 ulo. Ndiona ndikamabwera mwina. Chabwino, kuyambira pamene popo iweyo. Hello. Hey, hello baby girl. Oh, sorry kwambiri. Zinathina kwambiri udziwa. Kuchoka pa meeting ina kupita pa ina. Zathu zandalezi. Oh, zosakhala bwino. Koma osadandaula. Tiye tikumane cha ma 5. Kukhale ku hotelo kumweko. Oh, ndakusowaso kwambiri. Okay, chabwino chabwino. Hello? Zinatha bwanji kodi? Zosangalatsa. Ndi zabwino kwambiri. Tiyena adziwa kuti mwini wako wa phwando limenelo ndi ndani. Pompano pompano. Panopa ndikubwera panopa pompano. Okay. Samale. Ken. Sa. Tikubwerera pompano. Kandidate wanga wawina pompano pompano. Zisankho za mboma. Nkhani yabwino sa. Ya. Ken. Sa. Upite ukatenge madamu apite kumene akufuna kupitako. Ukumbukire kuti ndili ndi ma meeting ambiri andale leroli. Okay sa. Ndiye chonde wesese kubwera nyama 8 koloko madzulo. Chabwino sa. Bwanji sa. Ken, sindifuna tsikana amene andione ayi. Wandidziwa bwanji kuti ndabwera kuno? Petsera. Esi sambali yako chonde. Umuze china chiyese chimene ukuchidziwa. Chimene chingandipulumutse panopa. Palibe vuto sa. Chifukwa mkatimo ndi nzako iyeyo so. Okay sa. Pita ukapita Okay, fast fast. Chabwino, chabwino. Pita pita. Hey, chuzikaye. Eya. Chuzikaye we. Eya. Mwina wakhale mutali kutiko. Sindikudziwa. Utatiuza chanu ngati sikudziwa. Zimene ndikuzazo zimene ndikuzidziwa. Anandiyimbira pamene ndinali kuyepa ndizamtengeyo. Ntabwera kuno kulibeko. Ndabwera kuno zapanga cheki ndapeza kuti kunoko kulibe. Koma msanga wina kale anamuona kunoko dzulo. Ndipo ndimayembekeza kuti iwo andiyimbira. Azinzako. Ndikungokulangiza pang'ono, sister wanga, kuti usamamvere zokambakamba za anthu, zizangokuonongesa zabwino. Sizomveramvera, anamuona munthuyo kaya. Angathe kukhala munthu wina ameneyo. Ndikukuuza, wamva eti? Abwana anga ndalumikizana nawo kuyambira dzulo mpaka na leroli, wamva eti? Ha, ndipo panopa ndikadamuona. Tadikira ndikulangize kayi chinthu ichi, wamva eti? Sanzakuosa amene amakusekerera amakukonda, wamva eti? Ena mwa iwo amafuna atakuvalira sapato, wamva eti? Ndipo mwinanso akukuvalira sapato kumene. Ndikukamba izi motengera mmene alili Malawi walero. Masiku ano mzako weniweni amatha kukuyenda pasi osakhulupirirayi. Ukunena zoona kuti mulibamo mmene momo? Ngati ufuna ungatha ukalowa, uzikayang'anayang'ana m'malumo, koma kwa ineyo khala mulendo wanga. Ife ndikupita ku nyumba panopa. Ukathana nazo kaya ukakwera kaphaza zako. Zikomo, bye. Ndingatha kukausiya mwina pamene ungafuna kuti ukakwererepo ngati ukufuna. Okay, yabwino. Nde yake zakwere galimoto. Udziwa yani, ndifuna nditakumana ndi chief panopa, ndasowa kwambiri ine, ukudziwa iwe. Osadandaula, okay? Ndikukulonjeza kuti ndimuuza. Ndikukulonjeza kuti ndikangokumana nawe, chinthu nkhani yoyamba ikhala yoti ndiwauze za iweyo basi. Khala unenadi? Kwambiri. Sindimanena chinthu chimene sindingachitayi. Zikomo kwambiri, ukandipangira chitenechi ndisangalala kwambiri. Si vuto limenelo. Zikomo. Yes, baby girl. Chakuma. Ulipoma kalitsi. Ziyambike tsopano. Bwera, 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 ndilonga abuja, bwera. Amene ndi mwana wanga Trisha. Pepani, madam. Ayayaya, it's okay, okay, osadandaula. Ndimaona ngati siumadziwa kuti ndi ndani. Oh, madam, ndimangodabwa kuti kuti ndi ndanide. Amene itu adapita ku London nthawi imene anangolemba mayeso ake kunoko. Apa akamaliza maphunziro omaliza ku university. Ndizodabwitsatu, madam. Palibe munthu amene angakhulupirire kuti muli ndi mtsikana ngati amene. Walankhula zimene zifukwa chani? Chabwino, kungoti mmene mukuonekera, mukuoneka ngati kamtsikana choncho kani, akungoneka ngati sister wanu. Ndiosangalatsa kwambiri. Chabwino, ndimene zilili basi. Koma madam, akonzeka? Nangano a chief ali kuti? Ah, chief ali ku meeting ya anthu andale, akuti mkatengi cha ma 8 koloko madzulo ano. Ndatha kuona. Okay, ndikambe ndapita kuchipindako ndikasinthe zovala. Okay, okay, madam. Ndikupeza pompano. Oh, okay, madam. Oh, Ken. Sir. Akazanga anandiuza za mphamvu zopsa zimene udapanga. Ah, palibe kanthu, sir. Waonetsa udolo, ndifuna ndingokuthokoze. Ayi, zikomo kwambiri, sir. Takunyadira. Ndiye mwendo wako uli bwanji? Oh, ah, unangobinya chaba papa, sir. Moti sivuto lalikulu ayi. Hey, Ken. Ndatha kuona. Tenga udye, ndi chimene tachasa ife chimene. Oh, zikomo kwambiri, madamu, zikomo kwambiri. Fe chakudyachi ndikuyamikani, madamu. Oh, yabwino, pita ukadye chakudyacho, kenako kamwe mankhwala ako aja, mve? Okay, madam, zikomo, zikomo kwambiri, sir. Okay, yabwino. Fulumira ndithu. Aha, sir. Pepani sir, kodi ndege munyamuka nthawi yanji mamawa? Unena zona, ungandiyendetsa mmene ulili mwendo? Ah, kumene sir, ndikhala bwinobwino, musadandawe sir. Ndikuganiza ngati ndi chama 7:30 yoncho. Chabwino, chabwino, tikumana mamawa sir. Usiku wabwino sir, usiku wabwino madam. Usiku wabwino Ken. Ah, Beti, nyamata ameneyo Beti ni nkhani zina saunamiza. Amafunira zabwino ntchito yake, amayikonda ntchito yake ngati kuti kulibe ntchito ina imene angagwirayi. Honey, mungathe kuona zimene wapanga mnyamata amene uja lero? Hey, hehe. Ndingatongoganizira kuti thambo ndimalire a mnyamata ameneyo. Hey, nanenso ndikuganiza choncho, ndingoganiziranso choncho nane. Bwanji mukuyatsamula choncho? Ndikuganiza ngati mwina ndikagone kaye, ndikagone ndithu, ndatopa kwambiri. Kugona? Ayi, wabwera umene apa pasungangofika ukagona. Chikondi chako kodi ndizichionera kutiko kodi? Ndisiya, ndisiya. Ah, masiku onse mudzingondirero kodi no? Ha. Honey, simungango kagona choncho ayi. Sagonerenji. Pathano mawiki 3 tsopano usanapange kena kalikonse kwa inayi. Chikuchitika ndi chani? Beti, zisankho zimene ndikupangazi zomanditopetsa kwambiri. Ah, ukudziwa wekhaso kale ndikumabwera mochedwa, ndikumatopa kwambiri. Ndikudziwa, ndikudziwa, kumano nthawi imene ulipoyi bwezi tikuti undithandizako chonde. Ah, chabwino, potowa lero ndiyesera kumakupatulirako nthawi. Darling, thupi langa likufuna iweyo. Ndikutha kuliona, komano chonde Beti, chonde, usiku wake suno. Come on. Buffalo soldier, dreadlock rasta, stolen from Africa in the hearts of the Caribbean. Said he was a buffalo soldier. Dreadlock rasta, tell him, man, tell him. I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna. Hey. Oh, I. Oh, I. I don't wanna, I don't wanna wait in vain. I don't wanna. I don't wanna. Zikomo kwambiri madam, zikomo kwambiri. Oh, Ken. Eh, madam. Bwanji bwere tiyeni limodzi. Aha. Ah, ayi madam, osadandaula, zikomo kwambiri. Ndikapita ku room yanga ndikadya bwinobwino, Come osadandaula. on, come on. Ah, tingathe kubwera pano kudyera limodzi bwinobwino. Palibe chovuta chiliyonse. Komanso abwana ako palibe pano. Ndikudziwa, ndikudziwa, ndikudziwa madam, komano koma zikomo kwambiri, ndikapita ku room yanga ndikadya bwinobwino. Kodi kusiyanako kuli patipo? Kunoko ndi kumene koko. Tabwera, tabwera. Tabwera, tabwera titadye. Mwendo wanga. Oh, madam, mwendo wanga maine. Ukundipweteka kwambiri madam, mwendo, pepani kwambiri. Okay, yabwino. Okay. Usiku wabwino. Ah, Usiku yeah, wabwino. usiku wabwino madam, zikomo. Oh, madam. Ah, munanena kundiyimbira kuti ndipange. Ah, Ken, palibe vuto. Ndithana nazo bwinobwino. Ndikudziwa madam, ndikudziwa, komano at least ndili pakhomo panopa. Ah? Ken, ndinanena kupanga chinthu china chake. Ndikufuna kumazipasa ndekha busy basi. Si chinthu chophweka kumakhala mchinyumba chachikulu chonchi ndekha ndekha tsiku lonse. Ah, ndikumvetsetsa madam, komano ndi si ntchito yachikazi imeneyo. Oh, ndatha kumvetsetsa. Chifukwa chokuti ndine mzimayi ndekuti Ayi, nsamagwira ayi, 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 musalankhule choncho, sikuti ndikutanthauza choncho ayi, sikuti ndikutero, komano kuti ine ngati ndili pakhomo ndinenera kupanga ndine zimenezi. Ndinenera kupanga chinthu china chake. Si chinthu chophweka kumangokhala mchinyumba, chinyumba chikulukulu ngati chimene chichi ndekha ndekha. Ndikapanda kupanga chinthu china chake ndifa ndi mtima ine, ndifa ine. Madam, mukuoneka ngati simukusangalala. Ukuganiza choncho? Chabwino, ndimalankhula kuti ungathe kumaona kuti ndifo chani sausangalala. Munthu oti ali ndi china chilichonse chimene amachifuna pamoyo, ndalama kandi magalimoto, nyumba yabwino, mamuna olemera, komanso ngakhale chitetezo chimene anthu mwina chimene amachikhumbira pa dziko lapansi. Sindikuganiza zimenezo madam. Ukutanthauza chani? Chabwino, chimene ndikuchiona kudzera mu nzeru yanga, ndikuona ngati pali chinthu china chake choposera zinthu zonsezo. Ken, chingakhale chani choposera zinthu zimenezozo? Mukutha kuona madam, ndimadziwa chinthu chimodzi chimene chimatichitikira m'miyoyo, mosatengera ndalama, mosatengera chilichonse chimene tili nacho pamoyo. Ngati ulibe chimwemwe mu mtima mwako munthu, zinthu zonsezo zimakhala zopanda kanthu kwa iwe. Ndikukhulupirira kuti ukukhoza. Ndimadziwa ndithu kuti ndiwe munthu wozindikira ndithu kwambiri. Makamaka ndikutanthauza kuti munthu amene oyenera kuti ndingathe nkhani imeneyi. Sindimalakwitsa m'maganizo. Zikomo madam. Ndakunyadira. Ndikudya kwanga kumeneko. Mukuona ndizophweka kwambiri. Okay, zimene mungachita pano zokuti pamene mwendo wanu ukupita kumanzere, ndiye kuti manja anu azipita kumanja, ngati yonje. Tiyeni, mwaona zophweka. Muzonsera kathupi kanu kakakufewa kwambiri. Okay, chabwino. Ungathe kuyamba eti? Okay. Tiye, tiye, tiye. Ya, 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 tiye, tiye, muzinditsatira choncho. Ah? Ah? Tiye ndithu muzimasuka, tiye, tiye. Ah? Kene. Ah, ine ndatopa nsana. Okay, chabwino, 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 chabwino. Ndikuvinitsani ndine, muone muone. Yeah. Ehe. Just look around, you'll find, yeah. Vacation when you can. Hey. Zakalamba. Ziuno zambiri akale izi. Zakalamba, kalamba. Tidapanga izi nkalekale kwambiri. Ndikudziwa zibwerera muchitsikana. Eh, zibwerera zimenezi. muchitsikanadi. Pa nthawi nditakhale ndiweyo udziwadi kuti Keni ndi afana lover boy. Ndikuwuzani musakubisira naye, mukuoneka bwino kwambiri kuposa sona atsikana timene timazitchala atsikanaro. Ungondinyengeza iwe. Kunyengezani? Mm. Ayi, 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 sindimanyengeza anthu ena. Sindinakhaleko ngati mmene amachitira anthu ena ayi. Ndikakuwuzani kuti ndinu munthu wokongola, ndikutanthauzadi kuti ndinu munthu wooneka bwino. Chabwino, ngati ukunena choncho ndikukhulupirira. Mukudziwa, amayi ankandiuza zinthu zina zake mmene ndinali wang'ono. Ankakonda kundiuza kuti mkazi ali ngati duwa, amafunika kawirikawiri kumuthirira mowirikiza. Chikondi ndiye chinyontho chake. Kodi no chinanso nchani imene adakuuza? Ndipaseni chakumwa chanucho. Ken. Sir. Ukayime pa hotelo ina ija. Yes, sir. Komano upite kumene kusanapite kunyumba, ukamuuze Kalo kuti ndili ku meeting ya chipani, ndiye ndichedwa kubwera kwake, okay? Okay, sir. Umuuze kuti azi asangalale, amasuke, ndibwera ndimpeza, Osadandaula, sir, osadandaula, sir. Ndipo ndikukhulupirira kuti udziwe choti wauze madamu ako. Eh, osadandaula, sir, ndikudziwa chimene ndingauze madamu. Ndiye ndibwere nthawi yanji? Sitichedwa, ukudziwa sangakwanise kukhala nthawi itali kunoko chifukwa cha makolo ako ake, udziwe. Ndiye ndikangothana naye apapa ndikamusiya basi kwawo. Undipeze kunoko cham'ma 8 koloko. Okay, sir. Ndipo ndikukhulupirira kuti udziwa zoti ukauze madamu. Oh, kumene ndikudziwa zoti ndikauze madamu. Zikomo kwambiri, sir. Utenge ndalama izo, amve, ukagule zimene ukufuna, amve. Inenso ndinene ndizipita, chief. Ndikudziwa, baby, koma ndinayenera kupita kayi ndineyo. Ah, ndibwera kuno koma mama ndikupeza. Koma makolo anga adzili yani? Ah, iwala za makolo ako. Unayenera kumakhala ngati munthu wamkulu tsopano. Ungathe ngakhale kukanamiza kuti unapita ku trip ina ake, eh? Ukuyenera kuphunzira kukhala kashasha kwambiri. Ndikuyesera, koma panopa ndikhala ndekha ndekha ine a. Osadandaula, okay? Osadandaula, huh? Eh? Tibwera kunoko mamawa ndipo ndikakutengera foni ina ake yodula ya WhatsApp, Ndione chimwemwe pa nkhope yakoyo. Tanditsekerere ndipo ubwerere ku room yako, okay? Okay. Ndimakukonda. Bye. Yeah. Ah. Ken. Tawandani sir. Zikomo. Yes sir. Ken, ukudziwa ti atsikana ting'ono ting'ono ngati timene tili timafuna kuti samalira ngati makanda. Ukudziwa atsikana okhwima akuluakulu sasamala za chikondi ayi. Ayi, mwachidule penepo tingonena kuti amakhala adakale amoto koma. Oh, umadzitsataso eti? Eh, ndinali ndi mzanga wina ake amati tamabere obaya. Oh, kameneko nkanyoni bwanji? Kamabere tamabere obaya. Akonso nkamabere obaya ka. Mukudya bwino tusala. Tiyamika Mulungu, holiday atha. Kumapeto kwake Trisha akubwera pakhomo tsopano. Nyumba ino imakhala yachete akakhala kuti wachokapo Trisha. Ndansowa kwambiri, nsaname ayi. Inenso kuposa china chilichonse, olo nkhawa yotani kunsowa iyeyo, ambola. Oh, Keni. Oh, Trisha. Hey, sindiziwa kakoneka bwanji ka panopa. Aya, sikuti angakhala kuti wasintha kwambiri ayi, sikuti ndikalekale kwambiri limene lija, ndithupi lakenso limeneji. Ah, ndikukhulupirira kuti timuona mawa basi. Ha, ndichita kuona kuchedwa kucha mwamva. Ndikudziwa. Hey, ndikukhulupirira kuti akhala odabwa akamuona driver wanyowani. Mutanthauza Keni? Mhm. Ayi, sindikukhulupirira kuti khavuna lililonse iye ndi Keni ayi, amuzolowera chifukwa mnyamata amene uja ndi mnyamata wabwino kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ndi driver wabwino amene sindinakhale naye bwana. Simuganiza choncho? Eya. Ali bwino kwambiri, ali bwino kwambiri. Izona. Eh, wabwino kwambiri tu. Mmene inangothawa holiday, amayi, ndikuwuzeni, ndimachita kunyadira kuti ndikupita no kunyumba. Ndinachita kusoni nonse pakhomo pano. Ndakunyadira kukuona mwana wanga iwe. Udziwa ndinatopa ndimangokhala ndekha pakhomo pano. Ndinakupukwa. Eh, basi apa. Chikhala sunabwere, dikira ndikuuze mwana wanga, mayi akowa akadakomoka ndi maganizo osocheza naye. Eh, amami, mmachita kusocheza naye bwanji? Atete anali kuti? Nanga ine nkadzakwatira? Yandifunsira ndiwe. Pamako ndiwe ndizosiyana, sili ngati moyo osatha. Mwana tu ndi mtima iwe, sukudziwa iwe. Nanji ndakusowa kwambiri ine iwe. Mudziwa chani? Ine sindizakalamba ta amayi mmene mundonenamo. Ndi mmene ndililimo ndi Trisha basi. Ndipo nopane ndikusokosana, ine ndikufunani kwambiri. Muchita lakalaka kuti chabwereranji kodi chimenechi? Wabwereramo ono tsopano. Mwaswera bwanji madam? Pepani usokonezani. Oh madam, munayiwala izi mgalimoto mwano. Oh, zikomo. Ken madam. Ken. Eh madam. Ah, Ken, ah, ungathoma kakhala kayapo. Ndikufuna ndikhale ndi nthawi yabwino, ah, ine ndi mwana wangayu ndisananyamuke kupita ku kumangochi mawa. Zikomo kwambiri sir. Oh, yeah, Zikomo yeah. kwambiri, zikomo kwambiri. Yeah, Madam. zikomo. Zikomo kwambiri madam. Zikomo. Zikomo, zikomo. Ah, ndi munthu wabwino zedi, akuyenera kulandira zabwino ndithu. Akuoneka nga ndolimbikira. Iyo ungachita kunena zimenezo? Oh, ngolimbikira, ngodzipereka, osati masewera. Tinamuona akamayendetsa. Ndiofunikira kwambiri mnyumba ino. Zonadi, ndiofunikira kwambiri, makamakaso mwapaderadera. Nsanama, akuonekanso ngati angakhale msangalatsi. Oh, usachite kukamba, uona pompano pompano. Ndiyeno tandiuze za trip yako, inali bwanji? Iya mama, inali yabwino, yabwino kwambiri. Ya, wawa. Ya, okay. Ndiye wakhala nthawi inali bwanji uli ndi makolo anga? Ah, miyezi 2 pano pano. Oh, ungasamale ndikufunsa funso ili, chifukwa chani umayendetsa galimoto? Utanthauza chani? Oh ayi, ndikutanthauza mmene umalankhulira ndi mmene umachitira, umakhala ngati kuti ndi munthu wina wake ophunzira. Ndiye ndimangofunsa kuti Oh, ndimangoitenga ngati ntchito imene imakhalira ntchito ina iliyonse basi. Komanso nthawi mu ntchito ikusowa, sister, ndikuzeni moti apa nachitenga chinthu yamwayi kwambiri kuti makolo anu anandilemba ine ntchito. Ah, ndikuti ndi mwayi wako odi ndithu. Ah, ndiyamikaso Mulungu kwambiri. Ah, wakonzeka kuti ukayione town imene inasinthira?